háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 16 tarík, 8 mac, 2021. Aziya kessú onorár muúntun kessú zoruri hóbor loiyóre aiccí, hás gorí añárar zennúa freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ARSA. Ibáre kessú úñciyari gorí diyum. Hás gorí giyói de háliya, zennúa Mongdur uttoror border saidor mazé añárar ARSAr báiyain loi Mog bagi ókkol loiyóre maramari óiye, ibár mazé Mog ókkol bicí hoçi giyói de yiánolla bóli, zennén Mongdur toónot ar Bútidongottún Ratidongor mazé zedún Mog bagi ókkol asé, puzari barik barik, endilla kessú bicí Mog bagi ókkol Mongdur uttoror saidor uzu zar hoódde héndilla, hás gorí Mongduttún kessú añárar fúañijja aijjaye añárar hañsé zanaiyé. Yiánolla bóli añárar freedom fighter ARSAre añárar torfóttun úñciyari gorí diya zadde, onorá ziyót asó híyor mazé úñciyari gorí táko. Yíanottún giyói de háftar lóti Mongdur toónor mazé ar Bútidong toónor mazé Mog bagi ókkolé karfi di raikké. Háñzinna 7 bazettún biínna 6 baze foijjonto. Kiyólla karfi dil héen hoilé híyan de asé Mog bagi ókkolé statement lekí hoiyé de asé, zendilla ARSA óite, RSO óite, ARO óite, Islami Mahaz óite héndilla, tará Ruáingga dhái ókkol zeén hátiyar dóijje de asé, etará lorasora solasol bicí ói giyé de híyanolla bóli, añáráttu zaga iínoré karfi di raká foredde héen hoiyóre, Mog bagi ókkolé de asé, karfi di raikké e diyán toónor mazé. Hoibár karfi dibar fúañti fúañti añárar ARSAr báiyainde diyán tinnán gáñthir mazé, héndilla Mog bagir gáñthi ókkolor mazé hámla goijjé. Hámla goijjé de híyan de asé añárar ARSAr torfóttu nohoileyó zeénin border saidor mazé Bangladecí manúic asé, Bangladecór pablik ókkolé bicí hoór ar Bangladecór midiya ókkolor mazé yó bicí lekáleki gorédde asé, hoóahi gorédde yó asé. Zendilla Arkanor hékule bicí guli maramari soler, tóile zeénin border elakar mazé Bangladecítta ókkol táke, etarár torfóttu bicí dhor zahér gorédde yó dahá zar. Zetóbar endilla Arkanor hékule border saidor mazé larái ókkol ó, hétobar endilla Bangladecór pablik ókkol luksán ó de híyanolla bóli Bangladecór pablik bicí dhoror mazé asé, aró BGB zeénin asé, etará héndilla border said sómolibolla hoiyóre borderor mazé bicí Bangladecór department ókkol zaiyóre héndilla military ókkol zaiyóre sómoi gorédde héndilla yó zana giyé. Tóile añárar ARSAr báiyaindóre úñciyari gorí diyum de, onorá larái goijjó, onorá safety zagar mazé onoráttu zagói foribó. Kiyólla hotá yián báñgi suri hoó forer héen hoilé, tará héndilla Mongdur toónottún direct gehéri maincé héndilla Mog bagi loiyóre zugazug táke de héndilla maincé uddún añáráre zanaiyé. Zendilla niki Ratidongottún, Bútidongottú uddún laráir fous ókkol aní aníyore héndilla Mongdur uttoror uzu dhoóñr dhoóñr therak garí loi loiyóre uçér hoódde héndilla yó añárar hañsé zanaiyé. Yiánolla bóli añárar torfóttun añárar ARSAr báiyaindóre úñciyar gorí diya giyé. Acá gorír onorá yiánor mazé úñciyar óiba. Ar hotá yiánor fúañti fúañti hotágano onoráre hoó diya forer, añárar zedún Ruáingga añára Bangladecóttu cúru gorí zedún decór mazé así, añára muthé eén buzí de, zennúa ARSA asé, ARSAlla decólla ARSAye larái gorédde, tarár hókolla tará larái gorédde, añára héndilla buzí de hétalla, añára decór baár kulottún hítarar uzu saái táki de noóile, héndilla kada cómor mazé añára furá Ruáingga zatittún ARSA ói zagói foittó. Añárattún ARSAr fúañti miliyóre Arkanor mazé larái gorá foittó. Taráttun fous hom óiye héen hoi añára bicí diri ólloti onoráre hoóat así, kintu aijjó añárar pablike duniyar uzu saái táikke, añára ar zon uzu saái táikke, nizor théngor uore nizottú larái gorí dec azad gorá foribó de yián aijjó añárattún maásús nóoiyo. Tóile Arkanor mazé hás gorí o hotágano onoráre tháar gorí diya foredde, Endilla noó de mor báiyain, ó mor Ruáingga zati ókkol, ARSA ye larái gorí gorí dec loi félai faribó hoódde yián bicí dure dahá zar. Bicí dure hoité dure dahá zar de, ARSA ye honódin mariyorí dec loi nofaribó, añárár koumor hálot, añárár koumor hásolot endilla tásar goiddé óile. Añárattún fottí ekkán zagattún uggúa dhaáire modot gorí muúmikká lizai diya foribó. Tói baade tarár ham goitté cúbida óibo de. Ehón onorá Arkanor hálot zodi ke sóiyi báfe soódde óile, Bormár hókumote zendilla hoibó hoók, duniyar hókumotor torfóttu zendilla hoibó hoók, Arkan ehón Mog bagir átor mazé. Arkanoré ehón Mog bagiye hókumot gorér. Añára hoóidde hoóde Mogoré mariyúm. Mogoré Bormár hókumote uddúa hoñçai nofarér. Mog héddur pawarful ógiyé goi, Mog héddur pawarful hone banai diyé? Añárar Ruáingga zatiye banai diyé. Bangladecór kemottu banai diyé, aijó banar. Añárar e Mog bagiré héndilla bolola hone banai diyé? Ruáinggar elómdar ókkole banai diyé. Mog bagiré héndilla pawarful hone banai diyé? Ruáinggar focóla ókkole banai diyé. Tóile tará bicí pawarful ógiyoi de héndilla dahá zar. Zeñnnín yar agor agor añárar lidar ókkole hoitó Mog bagi hoóde bicí pawarful. Ó, pawarful tuáñra banai diyó de. Tuáñra pawarful banai diyó de. Bangladecór kemor mazé elómdar asé de hétara pawarful banai diyé de. WSO dóri gorí héndilla háiddo ókkol di di taráre, háñtiyar ókkol áñça di, héndilla gorí taráre pawarful banaiyé de. Ehón taráre hoñçon héen goillé bicí lamba rasta dahá zar Ruáingga zati ókkol. Añára zetákkal foijjonto fottí ekzon ettefakir sáte Arkanolla ham gorí nofarí, etákkal foijjonto añára na ARSA ye azad goríbo, na RSU ye azad goríbo, na aró oinno oinno tonzim ókkol asé de etará azad gorí faribó, honókiye azad gorí nofaribó. Añárattún pablik ettefak ówa foribó. Pablik loiyóre añárar zeñnín háñtiyar doijja tonzim ókkol asé, iín loi beggín miliyóre goillé tói baade añára Arkanor azadi faiyum de. Acá gorír onorá hotá yiánoré kiliyar buzí faijjó. Ehón kessú hotá aññí Bangladecór kemor hotá hoiyóre beçi beçi fúrai diyum. Aññí no hoité age onoráre añárar uggúa bái zennúa Bangladecór midiya Mahbub Alom Minar bái, Mahbub Alom Minar báiyor ekkán bidiyo diyé, añáttu onoráre hotágan zorurot báfiyóre hámaka fúna forer. Onorá ekkána gorí fúni só, fúni baade onorá buzí faribá, ar baade yó aññí kessú hotá hoiyúm, age onorá Mahbub Alom Minar báiyor hotágan fúni feló. Ei cóñço fuaintiye, ei Nur Kamal Hiro Alom namor fuain kúb marattok, bicál bicál yaba karbari ókkol loi tar sobcaite boro somporko. Ebong Naf nodit sorasori AK-47 di íte mal faradde, Naf nodir mazé gorí bonduk dóri boi ditte. Ondi yaba aiyér, yaba aiyér. Zate kauntar ke yaba hári loi no fare. Bohú boro boro hát beci foira. Íte Naf nodit yaba karbari ókkolor fúañra giyé. Ebong procacon ítare ebar ainor aotat anuk. Procacon ítare ainor aotat ani, ítare AK-47 íba átot hone diyél de? Ítare Naf nodit hone loi zail de? Naf nodit har andar geil de? Fuaibá de íte cóñço. Kintu íte haz gore de bout boro boro. Íte kempot ostro procikkon loiye. Naf nodit mazé yaba karbari ókkolor fúañra ostro dóijje. Hono abar Arkanot juddó goittó giyé de no. Naf nodit uggwá grup, zara oboido bábe Bangladecót yaba ane, 11 nombor kemp, kemp 8W ebong 14 nombor kemp. E tinnán kemp óilde yaballa marattok. E tinnán kemp ói muloto yaba dhuke. Number 1, 11 nombor kemp, number 2, kemp 8W, number 3, Hakimpara, 14 nombor kemp. E tinnán kempot fuaibá bicoron gore de lomba ciya. Haz gore de kemp 8W, ham gore de 11 nombor kempot, ham gore de 14 nombor kempot. Zedur yaba karbari asé, unor ite sotro sai sole. Ite Dhaka, Cottogram, Koksbazar, dami dami hotelot zaibo. Dami dami hotelot zonor somosto tiya foisa yaba karbari ókkole hóros gore. Tóile itare cóñço procaconor nozore no aibo. Ekké hal gorí, honnán to fulic aiyér, hon rasta bai fulic no aiyér, honnán to kéyal rakér. Ei somosto cóñço cóñço kúdro fodor mazé fuaibáre bebohár gore. Fuaitar asól nam óilde Nur Kamal. Ite nize nize ekkán nam diye Hiro Alom. Bohút boro cótan. E Ruhel Khan, Hiro Alom namor fuaibá. Ítar asól nam Nur Kamal. Uún Kutufalong odi zagói de suza Kutufalong Boduwapara. Boduwapara kiyangor samne zai, e sigaret, gaza, nanan dhoilla sigaret ór buli há. Bec kissú riport añár hañsé asé. Er modde fuain nai zagói. Abar Kutufalong ekkán bára basa loi tákito Ruhel Khan. E Ruhel Khan namor cótan ibá ói Ihudi Kiristan loi colacol goitté subida fán. Fitar Saifillar loi zugazug rakí. Fitar Saifillar loi zugazug asé de yián gufon táke fán. Kiyá no zane fán. Sóbi tobi tuli lo. Fitar Saifilla proman hísabe raái diye. Óde óde Ihudi ólor icárai soler. Ihudi ólor ejenda bastobayon gorer. Tumi Mosador ejent uggwá uggwá óilde Israilor Mosador ejent Bangladecor mazé e Rohingya zubok ún, Ruhel Khan, e bicéc gorí Fitar Saifilla, e Nur Kamal namor Hiro Alom fuain ún, ún kintu Mosador andare ham gorer de. To ere dehá zatte cúno, únore justify goron nan beci zoruri, ainor aotat anon nan beci zoruri, ebong procaconottú kúb cíggro somoye fuain únore greftar goron zoruri. Ruhel Khan ator baáre giyói, procacon theró no fa. Ehón zar fore sóbi prokacito ódde, íte ze Ihudi Kiristanor ejenda bastobayon goitto de. Iyaba karbari ólor andare. Ehón ítare ainor aotat ani ziggacabad goron nan ehón kúbei zoruri ói giyói. Íte foijjonto ítar feijor modde zedún vidiyo banaiye, somosto vidiyo gín gúri aiyó, prottekkán vidiyo kemfor uskanimulok. Kemfot hottá óiye, guli óiye, fuaibá uskani diye. Íte kene RSO ólore uskani de, kene ARSA ólore uskani de. RSO-r fokkó ói sorasori íte ARSA-re uskani diye. Hono hono somoi ARU-r fokkó ói uskani diye. Ebabe Rohingya ólor nanan songgothonor fokkó ói ar uggwá songgothonore sorasori attack gorí íte uskanimulok kissú vidiyo toiri gore. Vidiyo ín beggín ítar feijot asé. Hoito añár vidiyo ín dekár fore beggín íte haçi félaibo bidai, añí ítar uskanimulok 10 táki 12 gán vidiyo download gorí rakkí. Kintu ítare ehón ainor aotat anon zoruri. Fuaide uskanimulok vidiyo banai, hottákando sristi gorí diye, opohoron sristi gorí diye, ebong somosto iyaba karbarir ejenda bastobayon gorer. Ebong Ruhel Khanor fokkó ói, edde Fitar Saifillar fokkó ói íte gufone ham gorer. Unoinde gufon ejenda. Fitar Saiful namor zibá Kiristan Rohingya, Rohingya Kiristan, Rohingya ólore Kiristan banai félar, Rohingya ólore osohayottor suzuk di, osohay Rohingya zon decárai aiyér, notun notun 24 salot, ei ze 2024 salot ze Rohingya gun aiccé, un tai ze kemfor bútore obostán gorí no fare. Ítara kempot aisé shelter no fa. Ítarare sohozugita gorí nanan babe Kiristan bananor pisone ze ítar uggwá 30 zonor tim. Fitar Saifillar 30 zonor timor mazé number 1 Ruhel Khan accíl, number 2 Hiro Alom totha Nur Kamailla fuaibá. Uní ze sorasori iyaba karbarir ejenda bastobayon gore, onnodike Mosador ejenda bastobayon gore. Toi añárar decót añára ebabe nirob ói tákile, sádin sarboboum ekkán rastro, ei cóto cóto Rohingyar fuain úne zodi engori uskani de, eilla uskanimulok babe zodi fori táke, añára zodi añára sádharon babe loi, na, sohoz babe sádharon babe loile añárare hoti óibo. Fuain únore ainor aotat, Ukiya thana pulic, guwanda songstha ebong APBn pulic, sorbakkanik fuain únore ainor aotat ani, únore ziggacabad goro, únore jel do. Ji, ji, báiyain, murubbi ókkol, onora fúni faijjó, cúkuriya. Toi Mahbub Alom Minar báire cúkuriya. Yá, zettór mazé Mahbub Alom Minar báiye hotágan hoiyé hísabe, añáttu ekkána gorí fua forer social mediar mazé ehón kessú hotá bicí soledde, ehón to Ruhel Khan hoi zennúa fua gana gail de asé, Rohingya fua, íte ehón zettór mazé Bárot decór mazé giyégoi, Canada giyégoi, eçé ítar kessú maáni tuadde héndilla dahá zar, barí gorí maáni hoitó sailé, ek hotár mazé onora juab fofán gorí hoiyúm. Bangladecór muhajor kemottún aññí hotá hoódde hían direct holom loi leikká síl mazé hotá hoódde onoráre. Bangladecór muhajor kemottún zedún manúic Amerika oddé Kanada ligiyé giyói, iín beggílin Bangladecór mazé Kiristan ói baade Kanada oddé ar Amerika giyé dé. Noóile noóde honókkada sabut diya yó añára óide hían 1000 bar sabut di faijjúm. Tobe dua gorí Allar rahámot gorók, honódin aijja ítarattún dil hóraf óiye, Kiristan óigiyói, Allah honódin rahámot gorí zodi ki abar musolman goillé gorít fare, yián Allar hañsé dua goijjúm. Bangladecór kemottún zedún manúic bidecór mazé giyégoi, Amerika uddé Kanada, iín de asé honíkka musúlman tákiyóre giyé dé nái, beggín kiristan ói baade giyé dé. Tóile añárattún yiánor fisáli aró kessú hotá asé. Zendilla íte kiristan ónor, Ruhél Khan kiristan ónor maáni ki? Ruhél Khane foóila cúrur mazé zennúa gana loiyéri endilla ítare etek gorá gorí óil, añárar moloi alem ókkolé endilla ítar biruddé hotá hoil, tallá buli eggúa miting uddá goijjíl bicí dhoóñr. Tóile ibár mazé hítar biruddé kessú hotá hoónor dára te de asé nizor sefthilla buli hoiyóre zennán kiristanor kemp asé, zaga híanor mazé gilgói. Zaga híanor mazé taré sefthilla raikkíl, híntu de asé aró maincé de asé taré dhoilla boilla dómki ókkol dil, mari félaibo, tari félaibo. Hoitó Ruhél Khane de asé, hí mari félaibo, tari félaibo hoiyé dé ín beggún de asé héçe fúnaiyé. Fúnaiyé mottón taré thaim híbar mazé esep gorí félaiyé, oinno ekkán decór mazé loi zaibolla baade taré tarár dinor babote dabot tabot diyé dé riya. Toi añárar baiththá zuab óilde Bangladecór kemottún endilla manúic zedún loi zar, iín beggúnoré cúndor gorí kiristanor rasta híbat loi loi za dé. Honó kiyóre Islamor dinot tákite Bangladecór kemottú aijjó honó maincóre no loi za. Buzí faijjó né báiyain? Tóile hotá yián kiyólla endilla kúlasa gorí dilam. Tóile Mahbub Alom Minar báiyoré becá beci cúkuriya, endilla kessú hotá koumor muúntu añára Ruáingga zatir muúntu aní diyé dé yiánor mazé, kintu zennó ehón hotá soledde Híru Alom buli hoór, íte yó bicí dhoilla plan goijjé, oinno ekkán decór mazé zaibóilla, íte mone hoilé kiristan óile uggúa tar hotá óilde, te de asé kene ARSA-r biruddé, kene ARSU-r biruddé, kene ARU-r biruddé, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoóde, honókiye taré mari félaibo hoói bokene saáde. Toi yíantu mazé tumi kema dui ek mac age héndilla dhoilla bodhoilla maincé taré de asé gala sala fuainde dómki tómki dil de asé, iín loi te boóut dhoilla report ókkol gorí sail, tar report aijjó hazot no aiyé fán lager, hazot ódin aibó, te yó zedin óde óde kiristanor mazé gólibogói, hédin óde óde taré report luwa no foribó, nizamor sáñte taré baármikká oinno Amerika ók, Kanada ók, ar oinno decót ók loi zaibogói. Toi Bangladecóttu ehón añárar Ruáingga zatir durbolota cúzuk loiyóre, zendilla añárar ocántir thaimor mazé tará añárar durbolotar thaim loi tará añáráre kiristan bana cúru goijjé dé. Héndilla duk fadde híinoré cánti dile mottón añárar gín beolómi koum, añáráttu buzá hom. Hétalla añáráre tará zendilla buzá, endilla buzí añára oinno decót zailé gom ói zai, gom laibó hénkoi oinno decót zargói. Eçé Bangladecór kemor mazé kiristan ódde Ruáingga, etaráttun aró ekkán fikir asé. Hítara báfana óilde aziya aññí kiristan óiyum, aññí zodi ki hé decót zaigói faillé abar aññí musúlman óiyum. Endilla uggúa plan gorí gorí utaráttu salak kualai eribá. Héndilla gorí zadde asé. Kintu yián zodi ki báfi tuáñra kiristan ódde óile berkúl gollot báiffo, bicí búl báiffo. Zedin tuñí kiristan óiyeri tuáñra Amerikar mazé ar Kanada yáto oinno decór mazé UN or andare setel óiyo hénkoilé tuáñra zibonor mazé abar wabes musúlman dórmor mazé aái no faribá. Tuñí moijjó hénkoilé tuáñra ói gitar mazé gañraibó dé, ei kiristanor hoborot gañraibó dé, baade yó tuáñrare endilla abar musúlmanor dinor mazé aibólla cúzuk kiyán tará no dibó. Acá gorí de onoráre eddúror mazé aññí kessú hotáre buzái faijjí. Kemottún zedún añár musúlman zati asó, onorá nizor dinoré, añára Ruáingga zatittú hotágan bicí buzónnan zoruri. Aziya añára Ruáingga zati edún duk faidde Islam dórmo manedde hétalla. Zodi ki añára Arkanor mazé tákite Boddú dórmo maintam buli, yáni noóto gile Kiristan dórmo maintam buli, noóto gile añára oinno dórmo uggúat faratam buli, añára edún zulúm no háitam. Duniya yíanor mazé añáráre zulúm gorédde, añára zulúm gorédde saái táikke dé, mothá añára musúlman de híanolla. Te azi añára edún zulúm háiyo hái félaiyi, kiyólla añára Bangladec zaiyóre oinno dórmor mazé zatam goi, ó Ruáingga zati ókkol. Añára dinoré sóiyi rakíbolla, añára dinoré kaim rakíbolla, imanor jozba rakíyóre ham goró, nizor decólla ham goró. Añára decólla ham goijjí héen goilé, añára dec azad héen goilé, añárattú ar oinno dórmo nolaibó, oinno dec nolaibó. Acá gorí onoráre eddúror mazé aziyar bídiyo buzái faijjí. Aziyar bídiyo eddúr túra diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.